Продолжаем тему специфических звуков. И сегодня звук «г». «Г» – это звонкий заднеязычный звук. При произнесении данного звука задняя часть языка смыкается с задней частью неба, образуя щель, через которую выходит воздух с участием голоса. «Г», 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 «г». Давайте произнесем слова, где встречается звук «г». На «г» слово не заканчивается, встречается в начале слова и в середине слова. Повторяйте за мной. Ғалым, ғалым, ғасыр, ғарыш, бақыт, аға, ғимарат, сағат, баға, тоғыз. Остановимся на грамматике. Мы проходили жиктік жалғаулар. Вспоминаем окончания. В отличие от русского языка, в казахском языке к существительным, прилагательным и числительным прибавляются личные окончания. Мысал келтірейік. Аға, брат. Мен ағамын. Я брат. Сен ағасың. Ты брат. Сіз ағасыз. В вежливой форме. Вы брат. Ол аға. Он брат. Третье лицо не имеет личного окончания. Возьмем числительное. Слово тоғыз. 9. Мен тоғыздамын. Обратите внимание, к числительному прибавляем падежное окончание, то есть окончание жат септік, местный падеж, да, де, та, те. Затем прибавляем наше личное окончание, и это будет означать возраст. Например, мен тоғыздамын, мне 9 лет. Сен тоғыздасың, тебе 9. Сіз тоғыздасыз в вежливой форме. Вам 9. Ол тоғызда, ему 9. А здесь личное окончание во множественном числе. Вспоминаем. Жіктік жалғауларды қайталаймыз. Егер ұмытып қалсақ, есімізге түсіреміз, жаттап аламыз. Жіктік жалғаудың көпше түрмен мысал келтірейік. Бүгін өткен сөзіміз ғалым, ученый. Біз ғалымбыз, мы ученые. Сендер ғалымсыңдар, вы ученые. Сіздер ғалымсыздар, в вежливой форме вы ученые. Олар ғалымдар, они ученые. Обратите внимание, в первом лице мы прибавили окончание «быз». Во множественном числе после конечного звука «м» мы прибавляем окончание «быз», «біз». Об этом подробно мы говорили на втором уроке. Там есть таблица, можете посмотреть. Закрепляем урок, берем слово сразу в единственном и во множественном числах. Слово «еңбекқор» – трудолюбивый. От слова «еңбек» – труд. Слово мягкое «еңбек». Но смотрите, суффикс «қор» твердый, то есть последний слог твердый, поэтому к слову прибавляем твердое окончание. Итак, мен еңбекқормын. Я трудолюбивый. Біз еңбекқормыз. Мы трудолюбивые. Сен еңбекқорсың. Ты трудолюбивый. Сендер еңбекқорсыңдар. Вы трудолюбивые. Сіз еңбекқорсыз. В вежливой форме вы трудолюбивы. Сіздер еңбекқорсыздар. Вы трудолюбивые. Ол еңбекқор. Он трудолюбивый. Олар еңбекқор. Они трудолюбивые. В данном случае в третьем лице к словам прилагательным окончание множественности не прибавляется. Уақыт бөліп назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Мына сөздер өздік жұмыс үшін беріледі. Жасап көріңіздер.
Ал егер сұрақтарыңыз болса, төменге видеоның астына жазыңыздар. Мен міндетті түрде сіздерге жауап берем.